بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib, Habib Taufik bin Abdurrahman Ba'ali, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haryanto, ajunan sè molja Kiai Hamidi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Sugirman, ajunan Kiai Margi, tor jhughân ajunan Kiai Taufik selaku pangondhâng, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Romli, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pènè' seppo sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, secara istimewa pemangku Dhisa Pelampang ghi' ka'dinto Bapak Solla beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat jamaah Masjid Nurul Hasyim sè èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, ngèrèng kaulâ sareng ajunan jhâ' bu-ambu asokkor dâ' ka Allah. Akadhi Allah ta' parna ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Nè'mat iman bân Islam sè sampè' mangkèn cekka' è atè bân è dâdâ kaulâ ajunan. Èparèngè nè'mat sehat, èparèngè nè'mat sempat, sa'at mangkèn kaulâ sareng ajunan apolong è tempat sè palèng molja, èngghi ka'dinto dhâlemmaèpon Ghustè Allah. Asareng kalabân orèng-orèng sè molja, para alim, para ulama, è acara sè sanget molja, èngghi ka'dinto tasyakkuran masjid. Samoghâ'â kamolja'an ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan samoghâ'â pagghun dhâddhi orèng molja. Kalabân catatan sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhiyâ orèng sè maso' ka sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tera'na èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ'â kaulâ sareng ajunan termaso' orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ghellâ' dâri awal pamaosan Al-Qur'an dan beberapa prakata dari penata acara, ada satu ayat yang dikutip, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Innama nèka ca'èpon na'-kana' ngajhi nahwu, nèka adatu hasrin yang mempunyai faidah adâ' kèya, coma, artèna coma. Jadi, kalau Allah dâbu, "Innama ya'muru masajidallah," angèng pastèna coma, tadâ' kèya. Ya'muru masajidallah, orèng sè abângon otabâ sè ama'morraghi masjid, pasèra? Man amana billah. Napa artèna? Mon orèng nèka ghellem ama'morraghi, abângon, dhi'-ngodhi'i masjid, nèka kèng nonjhu'aghi atèna nèka kèng iman dâ' Ghustè. Na' mangkèn nèka sampèyan hadir kanto nè, ollè napa sampèyan? Ollè bung-palembungan mon mellè èngghi. Lah, bukan masalah materi yang menjadi ukuran. Kèng andi' kaimanan kalabân rabu ka' kanto arepan kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet è akhèrat. Amin, dâ' ètè. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Bu teppa' karè ngapa palampang mrèya? Mon parlo sampèyan nèka salamangkèn nèka mowang bâkto, lesso è jâ-kajâ, ngantok è jâ-kajâ. Mon parlo sampèyan nèka ghi' sombhângan, sombhângan ghi. Bâdâ sombhângan. Majâr sampèyan. Majâr ta' majâr? Aberri' napa ta' aberri'? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Wah, nèka nyambit kabbhi. Makè ta' aberri' kan samar mon la nyarèng nga' rèya. Sampèyan makè ta' aberri' pèssè, bu, ghân hadir kanto nèka la nyombhâng majâr, ta' èngghi? Sampèyan makè ta' aberri' pèssè, ghân hadir saos la èangghep nyombhâng. Nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Sè la ta' nyombhâng pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Yâ ollè mènnem berkaddhâ èngghi. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi makè dhuhurra ta' ghina tana' lagghu', yâ. Apa nè' kènè' mè', Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten, jhâ' ta' kèra kala rejhekkèna manossa, ta' èngghi, Ka'? Nèka lakar la èsadhiyâ'aghi ka sampèyan sebagai bentuk tasyakkuran. Rabuna ajunan ka'dinto nunju'aghi panjhennengngan kèng iman dâ' ajunanèpon Ghustè. Ollè pèssè, ta' ollè pèssè, mon parlo rogi pèssè. Tapè ada satu harapan besar è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan. Kalabân rabu dâ' ka'dinto saten-bhuntenna kaulâ panjhennengngan sareng Allah èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Mangkana dhâggi' dhing marè pangajiân, kalau sudah Habib Taufik menyampaikan mau'idhah, kaulâ tadâ' la'an la nyèmpang, ghi. Bângki, jhâ' kaulâ bâghellâ' dâ'-adâ' sè dâpa', jhâ' molaè kol 10 rè, Bu. Nèka dhâggi' molaè lagghu' ka Madhurâ dâpang nèka. Ontong li sakalè, mon sampè' bân malem ana' kaulâ ta' andi' alè' è roma èngghi. Setelah nanti Habib Taufik menyampaikan mau'idhahnya, sampèyan bergegas pulang. Apa kata Allah? "Qumu maghfuran lakum." Molè, molè, molè. Dhusana orèng Penampang èsapora kabbhi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Lah, malaèkat nèka mator ka Pangèran, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir nèka bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ kèng ana'na mènta bung-palembungan." Yâ entar. Bâdâ è bengkona kèng ta' andi' lako, ètèmbhâng neng-enneng yâ pas entar sakalè. Mala bâdâ bâgiyân buk-embuk, yu-yu, è bun tèmor, è bun kamma nèka? Lao' nèka. Bi' ghulâ nyangghu adhep tèmor ghulâ mangkèn nèka. Yu-yu è buk lao', yu-yu è buk lao' colo'nya. Mala bâdâ yu-yu è bun lao' nèka sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ, kèng penasaran. Polana koca' Tad Kholil Yasin sè dâ' Bhângkalan cè' ghântengnga èko. Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Bhunten, ta' èabâs tong-sèttong. Kor la rabu ka' kanto, ponapa saos niyat ajunan sadhâjâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dântè' ghulâ kapan dâteng ghellâ', Ka'. Toron dâri mobil, pas cang iyâ rè. "Rabu, rabu, kèyaè ko." Kapan toron pas ngoca', "Aslina nè'-kènè' ko." Bocah ghellâ' pennong bân aku arè bi' ko' akè, Bu. Nè'-kènè', nè'-kènè'. Ghulâ nè karo orèng ngetthok sè kènè'. Ca' ghellâ', ca' ghellâ' ta' tao kakè. Dhâddhi sampèyan ghi' buru kembhâng apa nyèmpang, aramè ta' allè sè duwâ' rè sakalè. Bânnè kèng ta' ngartè, kembhângnga panyèmpang nèka anapa ta' peddhâng, mè' ta' peddhâng sapidato nèka. Sè la nè'-kènè' pas èberri' kor salembu', yâ nyellem pan toju' karè cèthagghâ ghâddhâng. Abâ' ta' santa' kemmè kakè dhâggi', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, makanya, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Orèng sè ama'morraghi. Ya'muru nèka ama'morraghi kalabân ibâdâ bisa, otabâ abângon masjid secara zahir nèka bisa. Nèka masjid nèka mon kalabân tanpa èbângon kan ta' jâgâ, ta' ènggi, Ka'? Ta' jâgâ. Takmir pasèra asmana nèka? Ustadz Herianto, nèka mon ta' èbângon, mon ta' èkarembhâk, mon ta' èkamusyawarah ghâllu, mon ta' ngangghuy dana, jâgâ napa ta' jâgâ? Ta' mon Allah aghâbây langngè' nèka ta' pot-rèpot. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Nah, kor la apal makè fayakun ètto ta' apa-apa. Bâtèmbhâng ta' apal sakalè rowa. Lah, kalau Allah itu, "Innama amruhu bainal kafi wan nun." Allah nèka parkarana antara kaf bân nun. Allah nèka mon abâdhi langngè' begitu luas, membentang lautan samudra. Allah nèka ta' parlo bhântowan dhâri pasèra, tinggal adhâbu, "Langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun," maka dhâddhi langngè'. "Tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun," maka dhâddhi tasè'. Allah nèka mon abâi-ghâbây, ta' ruwet, ta' rèpot, coma adhâbu, "Kun, fayakun, kun, fayakun, kun." Kè Herianto nèka bângon masjid, sampèyan ta' nyombhâng, sampèyan ta' alako, pas ngoca' ka masjid, "Masjid, kun." Iyâ, pagghun. Artèna bhuto proses, kodhu èkalako. Lah, siapa yang membantu terhadap pembangunan masjid, insyaallah bingkèngan bhâkal èghibâ masjid ka sowarghâ. Allahumma. Ketika manusia dikumpulkan di padang mahsyar, di bawah ada neraka namanya neraka Jahannam. Di atas neraka Jahannam ada jembatan namanya Siratal Mustaqim. Bârâmpa Siratal Mustaqim nèka parjhâlânanna nèka sekitar 3 arè 3 malem. Ayo temmo jhâ' ghântheng Nabi kakè. Ètegghu' dhi jhâuna ma' ghântheng ka semma' ngara penasaran. Apa kèng ghântheng apa tella' ka jhânggung nyanggu embi' engko' bina kana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Siratal Mustaqim, perjalanan 3 hari 3 malam. 3 arè 3 malem nèka jhâ' sakèng dhi kanto ka Jhâbâ Tengnga, Ka'. Itu panjangnya Siratal Mustaqim. Cuman kata Allah dalam Al-Quran, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Satu hari di akhirat seperti 1000 tahun hitungan dunia. Dhâddhi, mon 3 arè 3 malem, parjhâlânan jembatan nèka 3000, macam-macam manossa nèngghâ'. Bâdâ nèngghâ' soko pertama kali langsung ghâgghâr ka naraka Jahannam, tergantung amal. Bâdâ sè ajhâlân dâpa' ghântengnga bâru ghâgghâr. Bâdâ manossa nèngghâ nyabâ' soko langsung dâpa' ka sowarghâ, padâ bân kèlap napor. Orèng Plampang sè akurban nèka nompa' sapè, ta' osa adhârâ' neng Siratal Mustaqim. Sabâgiyân sè ta' akurban, kèng nyombhâng ka pembangunan masjid, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal nompa' masjid neng Siratal Mustaqim. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pasèra sè nyombhâng ka pembangunan masjid, maka orèng ka'dinto bhâkal nompa' masjid bingkèngan Yaumal Mahsyar di Siratal Mustaqim. Neng-enneng è bundimma, tergantung sombhânganna. Mon nyombhâng 1 juta neng paimaman bun bârâ' 1 juta. Mon majâr neng 500, pang-tapangan è bun tengnga jâ. Mon majâr neng 100.000 rowa, nyandhâr è bâng-labâng bun tèmor jâ. Mon aberri' neng 20.000, asanappel ka pang-pang è lowar jâ. Mon masang neng 2.000 rowa, neng-enneng dhâk-ondhâk palèng bâbâ masjid. Masjid dâ' mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ èngghi. Yâ, jhâ' la neng 2.000, Bu. Èngghi napa èngghi? Jhâ' dengan tokang beca' bhâi mangkèn nèka, 2.000 nèka ta' endâ'. Bârâ' tokang beca' è lowar, "Pak, mon dhi kanto ka masjid bârâ' bârâmpa?" "5.000, Mas." "Pas nabâr, 2.000 ghi." "Rogi, Mas, mon 2.000, Mas, sè ngèngkal bhâi ghulâ ta' ampo, 5.000." Cang akhèrra cang orèng, "Pala ta' lem 2.000 tèghâl ghulâ adhâ-adhâ." Tokang beca' mèkkèr, "Tèmbhâng ta' ollè maghi 2.000, yâ ongghâ, ongghâ, ongghâ," èko. Ongghâ, enjâ' kapan ongghâ bi' tokang beca' pas èngkal èpasanta'. "Mas, Mas, ambu, Mas, ambu." "Arapa, Ka'?" "Abu, mon sampè' pol nga' rè, mon sampè' labu matè." Nyambit tokang beca', "Jhâ' 2.000 mènta salamet sampèyan nèko." Majâr mon neng 2.000, èpatè'ana, Bu. Apana polè, pas kèng 2.000 ka masjid maso'a sowarghâ. Cuman, ada satu ungkapan dari Nabi Sulaiman alaihissalam, "Al-mu'ta bi qadaril mu'ti." Pemberian itu diukur dengan kemampuan orang yang memberi. Artèna ghulâ bân sampèyan ta' osa kènè' atè makè aberri' 2.000, bhunten kèng aghâjâ' ghi' bhuru kassa'. Èngghi, ta' kodhu bânnya' aberri' nèka, sè pentèng ta' dhiddhi'. Apa jhelling, Bu? Ma' jhelling ka bung-palembungan kabbhi. Iyâ la, mon ta' èkaparlo torona ngallèya, ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng nyombhâng ka masjid 1 juta. Coman è bengkona pèssèna akarè 10 juta, andi' pèssè 11 juta orèng. Kaulâ bân sampèyan nyombhâng 2.000, kèng èyessa'ang obâng akarè 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Kamma bânnya', 2.000 bân 1 juta, manabi pèssèna bânnya'an 1 juta. Kèng ghânjhârânna bânnya'an sè 2.000 dâlem kasus nèka. Anapa? Karna sè aberri' 2.000, saparo artana ampon èbâghi dâ' ka masjid, sementara sè aberri' 1 juta bânnè saparo arta. Dhâddhi, èokor kamampowan. Dhâddhi, aberri' nèka makè ta' bânnya' padâ, tergantung kamampowanna. Mampu 10.000, 10.000. Mampu 5.000, majâr 5.000. Mampu 2.000, 2.000. Ta' mampu 2.000, 500, yâ kèng cè' sarana mon 500 èngghi. Ghunèng kabelli semmèn jhâ' kennèng SKS mon 500 jâ, Bu. Jhâ' rèngan sè lakè' entara ka masjid, pas kèng ngèbâ'aghi pèssè karennèngan. Kapan kotak amal ajhâlân panè pasang, kalènthèr, samasjid atolè kabbhi ka budi, dè. Nyangghu ghentèngnga bubung ghâgghâr. Samoghâ kaulâ bân ajunan termasuk dhâddhi orèng sè bisa ama'morraghi masjid. Sè ka'dimma ketika masjid ka'dinto bisa èma'morraghi, baik kalabân ibadah otabâ kalabân pembangunan masjid, kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjamin termasuk orèng sè atèna iman dâ' Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, kalau sudah iman, kaulâ bân ajunan nèka bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Allah adhâbu dâlem ayat sè laèn saka'dinto. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Illalladzina amanu wa 'amilus shalihat." "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan bentuk manusia dari makhluk-makhluk Allah yang lain. Bentuk sè palèng ghântheng nèka manossa. Bâdâ'â makhluk Allah sè ghântheng padâ bi' manossa? Bâdâ sè raddhinan dâri orèng, Bu? Adâ'. Sala orèng nèka bentuk sè palèng ghântheng, palèng raddhin makhluk Allah, pas ghi' èbeddhâ'i terkadang, Bu. Na'-kana' lakè' pas alagu, "Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik di dunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Bânnè lagu ya kopa. Arè taon dâteng nengghâ'aghi orkes bhâi deh. Mon tangki, Bu, mon ghi' ngodâ kan èpelpel dâi. Tèghâ 3 senti, ka. Allah, orèng aghellâ' beddhâ'âng pagghun ta' aghellâ'. Kadhârin tebbel cekka'. Allah, panalipennan tebbel dâi ngoca' pas ta' kèkep. Arapa? Tako' bibirra ngallè. Dâri dimma, Yu? Dâri bârâ'. Kon sapa? Tang sakoko. Ara mon ngoca' sapopo, tako' ngalto' lipenna jiyâ. Èngghi mon ghi' ngodâ èbeddhâ'i ghântheng, ta' èngghi? Jhâ' manossa nèka bâdâ fase, bâdâ bâktona, mon ghi' ngodâ, bu, adâ' remma makè ta' beddhâ' raddhin. Yâ, mon la omor 90 padâ beddhâ'-beddhâ' pas nyelkèt karo'-kèro' kabbhi, dâi. Pas aghâris bhâi mowana ghi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit nèka bâdâ tambhâna, kecuali duwâ', duwâ' nèka tadâ' tambhâna. Ponapa? Sè partama, al-haram, towa. Towa nèka ta' nèng tambhâi, Ka'. Ètambhâna bân apa? Dok, napa? Èngghi karo tampellas ka' ètambhâna. Marè tampellas pas sèrèna bensin nobbhâr. Burung sè towa jhâ' matè. Dokter ka'emma sè bisa nambhâi towa? Adâ' jhâ' makè dokter kèro. Èngghi. Aobâ manossa nè, mangkana ca'na bâlâkè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro' kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji." Ta' èngghi mon la towa, ta' èngghi? Adhu, mon ghi' nga' nèka, bu, sapa sè ta' lebur, jhâ' pan mèsem ghighina ghenna' potè, dâi. Omor 90 pas karè duwâ' dhi-adâ', dâi. Enga' ghighi nebbhu. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, jâ. Sella tettella ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. Ta' nèng konè'è ghi. Artèna, manossa nèka bâdâ bâtessa. Èngghi napa èngghi? Manossa nèka bâdâ bâtes. "Lalaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan manusia pada bentuk yang paling sempurna. Tadâ' makhluk Allah sasamporna padâ bi' manossa. Tadâ'. Coba kita lihat. Allah adhâddhiyâghi makhluk bâdâ coma bisa ajhâlân ka adâ', jhâlân ka budi ta' tao. Contona, bârâkai. Tahu bârâkai? Bârâkai itu tidak bisa nyurut, ya. Maksudnya bârâkai ta' bisa nyurut. Coma bisa ka adâ' tok bârâkai. Ada makhluk Allah ka adâ' ta' tao, ajhâlân ka budi ta' bisa, coma jhâlân ka èrèng sè tokang. Apa itu? Bâlâttang. Wal kapiting. Mangkana bâlâttang bân kapètèng nèka ta' toman noro' lomba Agustusan. Lomba gerak jalan, langkah tegak maju. Jalan, ta' tao maju adâ' emma. Jhâ' bâlâttang nè mon ta' ka kanan, ka kacèr, ka adâ' ta' tao, ka budi ta' tao. Ada makhluk Allah, ka adâ' ta' bisa, ka èrèng ta' bisa, coma tokang jhâlân ka budi tok. Mon è Madhurâ lambâ' nyamana rot-sorot. Tao nèka kan to bâdâ? Bâdâ ghi. Mon tadâ' ngonè'è ka Madhurâ. Èngèbâ'âghina dhusak bi' ghulâ ènggi. Bahasa Indonesianya undur-undur. Ada makhluk Allah jhâlân ka adâ' tok, ka budi ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah ka èrèng tok, ka budi ka adâ' ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah coma jhâlân ka budi tok, ka adâ' ta' bisa, ka èrèng ta' bisa. Coba kita perhatikan manusia. Manusia itu komplit. Ka adâ' bisa, ka èrèng tokang, ka budi ghâncang. Tanggi. Ada makhluk Allah cuma hidup di darat, ka aèng matè, ta' kowat abit. Contona kocèng. Bâdâ makhluk Allah coma kowat è lem aèng, ka dârât matè. Contona napa? Jhuko', kalemmar, water. Ngghi. Coba manossa nè, manossa nè ka è dârât odi', alangngoy ka tasè' odi', kor jhâ' bit-abit. Apa yâ mon abit matè ènggi. La makhluk yang komplit, bahkan Allah menyatakan, "Fi ahsani taqwim." Bentuk palèng ghântheng, bentuk palèng samporna makhluk ka Allah nèka manossa. Tapi Allah menyatakan, dari bentuk yang paling bagus itu, "Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus shalihat." Kèng bentuk palèng ghântheng sè nyama manossa, bentuk palèng raddhin sè anyama manossa, bhâkal èpabâli ka tempat sè palèng mabâ, ai nari jahannam, teggessa naraka'a Ghustè. Bâlâttang makè ta' tao jhâlân ka adâ' ta' maso' naraka, Bu. Èngghi, Ka'. Rot-sorot makè jhâlân ka budi tok ta' maso' naraka. Sè nyama bârâkai makè ta' tao nyorot, coma jhâlân maju tok. Ta' maso' naraka. Allah nèka bâdâ aghâbây hèwan nèka lè'èrra lanjhâng sara. Nyamana? Mon è kanto sampon bâdâ palèng karo bânnya' ngghi. Entok. Di luar negeri ada hewan namanya jerapah. Meteran nèka. Lè'èrra lanjhâng sara. Bâdâ Allah nèka aghâbây hèwan bânnè karo lanjhâng lè'èrra. Marèna cèthak ngaloppa lè'èr kabbhi ènggi. Adâ' bâdânna kèya. Apa? Olar. Ghulâ ghu toman nemmo bâu bân bângkongnga olar jhâ' è bun dimma. È sè tokang marè cèthak ngaloppa lè'èr kabbhi sampè' marè ènggi. La ada makhluk Allah nèka ta' andi' lè'èr. Contona, kata'. Kata' nèka bâdâ lè'èrra. Mon ta' parcajâ ngoddi bâdâ kata' aghâghu kèra atolè. Mon atolè kèng marè èpènyak sapèda èngkal katangnya. Arapa mè' ta' atolè? Adâ' lè'èrra kata'. Manossa nèka èberri'in lè'èr ya ta' lanjhâng ya ta'... Sayang, sungguh sayang, manusia yang dicipta dengan bentuk yang paling sempurna, dengan bentuk yang paling bagus, dengan bentuk yang paling cantik dan tampan, diancam akan dikembalikan kepada tempat yang paling hina, neraka Jahannam. Sementara hewan sè laèn nèka tadâ' sè maso' naraka. Ontong bi' Pangèran èberri' istisna, pengecualian. Tapè makè manossa nèka ka naraka kabbhi, ada sebagian yang selamat dari neraka. Pasèra sè salamet? Illalladzina amanu, sèttong orèng sè iman dâ' Ghustè. Wa amilus sholihat. bân lako bhâghus. Iman nèka lako atè, wa amilus sholihat lako bhâghus nèka lakona bhâdhân. Duwâ' nèka ca'èpon ulama kodhu agandhèng. Ta' ètarèma mon orèng coma andi' sèttong, atèna iman, kèng ta' abhâjâng, bhâjângnga ta' ètarèma. Ngghi? Kalau ada orang iman, atèna parcajâ ka Allah, parcajâ ka malaèkat, parcajâ ka akhèrat, parcajâ ka naraka, abhâjâng, ta' abhâjâng, ta' ètarèma bhâjângnga sareng Ghustè. Atau sebaliknya, abhâjâng, kèng ta' iman, iman, kèng ta' abhâjâng, maka ta' ètarèma. Duwâ' nèka kodhu abhâreng. Mon iman atè, kodhu andi' amilus sholihat, bhâjâng, zakat, hajji. Mon orèng alaksana'aghi zakat, pasa, hajji, atèna kodhu iman dâ' Ghustè Allah. Mon la duwâ' nèka apolong antara lakona atè bi' lakona bhâdhân, insyaallah kaulâ bân ajunan ka'dinto salamet. Amin, Allahumma. Kor la abhâjâng, Ka'. Masalah kèng khoso' ta' khoso', nomer bânnya' khoso' nèka. Artèna, khoso' ka'dinto dalam madhab Imam Syafi'i, ka'dinto ta' termaso' sarat. Khoso' ta' termaso' sarat sahna bhâjâng. Makè ta' khoso', bhâjâng nèka paghun essa. Mon bâdâ sè ngoca', "Tad, ghulâ nèka abhâjâng, mon abhâjângnga kèng ghulâ ta' khoso'." Bagus. Abhâjâng ta' khoso' nèka bagus. Sè ta' lebur nèka mon khoso' kèng ta' abhâjâng. Mon neng-enneng khoso', "Allah, Allah." Abhâjâng, yu, è atè, Lè', èko. Artèna dâ' remma, è atèna tho' sè abhâjâng orèngnga bhunten. Yâ ghu'-lagghu' karo atèna sè maso' sowarghâ orèngnga cèccèr è Palampang rè èngghi. Makanya, iman kaulâ bân ajunan mangkèn, masjid èsalameddhin, masjid èbângon, kaulâ bân sampèyan semara' mengadakan tasakkuran, èbâdâ'aghi pangajiân, hadir ka kanto, masjiddhâ sampè' rajâ. Nèka insyaallah nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan atè ka'dinto ampon iman dâ' ka Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Sehingga ketika atè ampon iman kaulâ sareng ajunan, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Terro ta' terro maso' sowarghâ, Ka'? Terro sowarghâ sampèyan? Terro maso'a sowarghâ? Iyâ matè. Maso' sowarghâ dhi'-odhi' sampèyan. Mè' ta' noro' rombongan dhi' bâri'. È kanto somrèng matè dhi' bâri'. Padâ ghi. Padâ osom rèng songkan. Osom orèng matè. Alhamdulillah padâ bi' Bhângkalan ghi. Bhângkalan nèka tèghâ ta' ènyamaè corona, tèghâ nyamaè panyakèt korenan. Arè mè' nyamaè korenan, perroma sakè', sampè' bâdâ ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang èko." Alhamdulillah, ghulâ majâr dâ'-adâ' 15 arè. Jhâ' ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr tè-ngatè. Tako' ètagi. Kèng bi' Allah mandhâr salametta. Amin. Mon sè ghi' songkan mandhâr dhuliyâ bârâs. Sè ghi' ta' songkan mandhâr terros ta' songkana. Sè la sèdhâ du'aaghi mandhâr husnul khotimah. Nèka sè ghi' ta' sèdhâ sè ghi' bâdâna mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Anapa, Bu? Tako'. Manossa nè sanèka, Ka', èkandhâi matè tako', ta' matè ghulâ andi' tatangghâ omor 40, nèka mon nemmo mayyit èpèkol nèka ngoca', "Kadâ', bilâ ko' sè èpèkol la bâdâ bândhi ya, kadâ'." Arapa kakè, Bâ? Cong, engko' ango' matè ya, Bâ, ina. Lha kakè ma' terro matè ya, Bâ? Orèng matè cè' ta' ghina bhâjâng, Cong. Karo kèng dung-tèdungan ngèdingngaghi radio èko. Bi' kompoyya ghi' sambit. Bu kakè dhâggi' mon radiona baterena tadâ'. Ya mellè, ya ghu ta' bâdâ rèng ajhuwâl èko. Mara nyangghuy bâ' ka pasar mon matè ngana. Ghulâ nèka mèkkèr, la mè' bisa terro matè ya, Mbak, nèka. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ongghu ya mè' ta' matè ya, Ka'. Jhâ' rèng nèngghu TV, yu, mata rabeng. Tangghi. Ngalèlèng ka tatangghâ, èdina'aghi maèn kaplè' bi' dhâd-ngodâdhân. Arapa? Ya omor la ta' padâ. Ngakana ko' ajâm ta' èdhi' ghighina tadâ'. Tèdung ngoronyo kabbhi. Apa dhân? Entara ka babinè' setrumma tadâ' èlang. Bâjâ kan dâ' setrumma mon la towa, yu. Tèngghu bi' sampèyan balakè' jâ tèngghu mon tèdung. Balakè' jâ tèdung è amper, babinè' tèdung è dâpor dissa. Èngghi. Ta' kèra alaèn, ta' kèra apolong, ètanya'aghi bi' kompoyya. Mè' alaèn kakè mon tèdung, waduh, mon la towa dâ' bâdhina, Cong. Adâ' bâdhina dâ' remma, Bang. Mè' ta' la apolong, makè apolong adâ' remma, ana'. Iyâ la apolong, padâ ghi' pan la tèdung apolong, ghu ta' la ama dâ' remma dhibi'. Babinè' nyambit, ta' bisa, Cong. Orèng mon la towa jhâ' kerso'. Kerso' dâ' remma, Bâ? Iyâ, ker-ker jhâ' ta' maso'. Jhâ' ghellâ' sambi nè'-kènè' molaè kadâ' ra apa kala. Jhâ' empo dhing-ngèdhingngaghi kandhâna rèng towa, dâi. Jhâ' lèro jhâ' noro' ghellâ' noro' adâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Aslina mon nè'-kènè' nèka, Bu, nèka nè'-kènè' nèka ta' osa ngajhi, kan hadir ka masjid bâlângkong saè. Èngghi. Kan hadir bhâi nè. Makè ta' ngajhi tèghâl, makè la maèn, makè berka', makè neggu' hadra, neggu' mik ka pidato kèya la toron. La èngghi kaduwâ, Lè', maju, Lè'. Mik jhâ' kala, engko' lesso kakè pidato dâ' iyâ. Marèna kakè engko' polè dâgghi'. Mayu pokokna la kaduwâ padâ bi' Syukur bi' Bu Arto rowa. Nèka ta' osa ngajhi nèka, ka' kanto kan hadir nèka luar biasa. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, lambâ' ulama nèka mon ghâbây masjid, Ka'. È adâ'na masjid nèka mon ta' èberri' lapangan bal-balan nèka èberri'in kolam pamandiyan. Anapa tojjhuwânna? Na'-kana' kènè' nèka ma' lè biyasa entar ka masjid. Dhâddhi, mon è adâ'na masjid èberri' lapangan, è adâ'na masjid èberri' kolam pamandiyan, na'-kana' kènè' entar ka masjid. Akhèrra na'-kana' kènè' bân malem aghâr sè ka masjid, dâ. Arapa, Cong? Entar ka masjid. Abhâjângnga, yâ? Abâlâ. Ka masjid ongghu, kalambhina sabâ' è ampèrra masjid, orèngnga abâl è adâ'na masjid. Lha, coma ta' napa tèghâl, jhâ' la kar bâktona amaèn nèka. Sè pentèng kor la ka masjid, makè la kèng amaèn ta' napa. Karna nèka mon la omor 60 taon, ghu'-lagghu' ta' kèra abâl è kanto nèka. Èngghi napa èngghi? Nèka mon la rajâ ghu'-lagghu' ta' kèra amaèn bung-palembungan è kanto. Omor 20 taon bhâ ta' kèra. Kèng kabiyasaan ka masjid ka'dinto bhâkal cekka' è atè. Sehingga ketika ghu'-lagghu' è masjid ampon tarhim, "Shalatu wassalamu alaik. Ya basyiral huda, ya Rasulullah." Lha nèka atè nèka biyasa entar ka masjid, langsung berangkat ka masjid. Apa napa? Karna molaè bâgi' kènè', "Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Bâgi' kènè' atè la biyasa aghântong entar dâ' ka masjid. Mangkana mon bâdâ na'-kana' kènè' ka masjid, la torot tinggal. Amaèn, lè la amaèn. Sè pentèng biyasa entar ka masjid. Karna 40 taon, 25 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng, kaulâ bân sampèyan belum tentu bâdâ è ka'anto. Na'-kana' kènè' nèka sè insyaallah bhâkal ajâgâ masjid. Karna zaman nèka sajân arè ta' kèra sajân ghântheng. Ta' èngghi, Yu? Ta' èngghi, Ka'? Zaman na' ta' kèra jân beccè', bhunten ta' kèra. Mangkana mon ta' èbiyasa'aghi bâgi' kènè', bo, ta' bisa. Lambâ' taon 90 bhâi kabâlâ, jhâ' taon 2000 mangkèn nèka zaman sajân ta' patè saè. Sampè' lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi, sambutlah tahun 2000 penuh semangat, dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman." Kèng mon terrossaghi nyangghu orkes dhâggi' pangajiânna rè. Nèka lagu taon 90, mangkèn nèka la dâpa' kabbhi, èngghi napa èngghi? Ponapa mangkèn ngangghuy mesin, sehingga pengangguran semakin banyak. Lambâ' asaka' ngangghuy sapè, mangkèn mesin. Lambâ' asaka' sapè ngangghuy brungso', mangkèn sapè ta' abrungso'an orèngnga ngangghuy. Sanèka zaman nèka mandhâr bi' Allah èpasalamet, Ka'. Alhamdulillah, è Palampang nèka, alhamdulillah, masjid bhunten. Tempat-tempat lain seperti Surabaya, dan kaulâ ghellâ' lèbât nèka masjid, bâgiyân sè è pèngghir jhâlân kadhi nèka ètotop. Paghârra ètotop. Pas èkunci. Paghârra nèka èberri' labâng, labâng èkunci, pas èberri' bâcaan. Masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan. È kota-kota besar nèka, masjid nèka, labângnga paghâr nèka èkunci kabbhi. È Palampang, labângnga paghâr bâdâ sè èkunci? Adâ', cè' masjid tadâ' paghârra lho. Oh, bâdâ èngghi, alhamdulillah. Lastarè berarti, kèng ta' èkunci, ta' èngghi? Nèka nonjhu'aghi ghulâ bân sampèyan èjâgâ bi' Allah. Mandhâr ghulâ bân sampèyan pagghun bisa ibadah, sehingga maso' kategori orèng-orèng sè iman dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Orèng sè ama'morraghi masjid, orèng sè abângon masjid, orèng sè ibadah dâ' ka masjid, nonjhu'aghi sè partama, kaulâ bân sampèyan iman dâ' Ghustè. Sè nomer duwâ', iman dâ' ka arè kiyamat, kaulâ bân ajunan bhâkal mat. Mangkana ghellâ' ketika èdu'aaghi mandhâr ta' matèya, ta' ghellâ' endâ'. Anapa? Manossa nèka bhâkal matè. Tadâ' manossa sè ta', nèka sè hadir nèka matè kabbhi. Kèng coma bâktona bi' Allah èrahasiya'aghi, adâ' sè tao. Mas'ala matèna, matè. Bâktona, adâ' orèng tokang. Sèra sè matè kaadâ'? Napa sampèyan sè hadir, sèdhâ kaadâ'? Ghulâ sè budiyân, ghi. Haram ya ghellâ', Bu. Ya otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ, yu. Entar dâ'-adâ' la kalè patèna dâ' enna' rèya. Potto pa' karèng apa dinna' rè pacè' sarana, ghân. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor, ta' ghi? Mandhâr omor ghi' barokah. Amin. Mandhâr omor karèna bisa èghibâ ibadah dâ' ka Allah. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan matè dâlem kabâdâ'ân asango Islam bân iman. Amin. Allahumma. Insyaallah, mon la Islam bân iman èkasango, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Orang yang memakmurkan masjid tahu bahwa dia ada hari kiamat. Kaulâ bân panjhennengngan abângon masjid, ollè napa? Ta' ollè ponapa è dhunnya, tapè yakin akan ada balasan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bânnè kèng ta' nyèksa lako masjid, bânnè kèng ta' paya, bânnè kèng ta' nyangsara. Kèng kaulâ bân ajunan alako masjid ka'dinto bânnè arebbhân senneng è dhunnya, bânnè arebbhân pèssè è dhunnya, kèng arebbhân ghânjhârân mandhâr kalabân ama'morraghi masjid, abângon masjid. Kaulâ bân ajunan bi' Allah èpapolong bân masjid sampè' ka sowarghâ, dhâddhi orèng sè salamet è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', wa aqamas shalah. Orèng nèka mon abângon masjid nonjhu'aghi kabhâjâng nèka ta' kèra èntèng. Anapa sabâb? Masjid nèka bânnè kennengnganna maèn kaplè'. Masjid nèka bânnè kennengnganna maèn sekkak. Masjid nèka bânnè kennengnganna tèdung, kennengnganna. Dhâddhi, mon masjidda èbângon, berarti sè abângon orèngnga ahli. Èdu'aaghi Nabbhi lebbi sadhâjâ bânnè coma abhâjâng, ahli bhâjâng berjamaah. Orèng nèka mon la berjamaah hebat, Ka'. Berjamaah nèka dârâjhâddhâ 27. Al-Imam Ghazali sèttong bâkto nèka asholat Isya nèka ketinggalan berjamaah. Sabâbbhâ abahas èlmo, sampè' ta' nyapo' berjamaah è masjid. Ngallè Imam Ghazali ka Masjid Tèmor. Masjid Tèmor marè abhâjâng berjamaah. Ngallè ka Masjid Dâjâ, marè berjamaah. Ngallè ka Masjid Lao', marè berjamaah. Akhèrra Imam Ghazali polana ta' biyasa bhâjâng kadhibi', bâkto nèka ghârâ-ghârâ bahas èlmo cècèr sholat berjamaah, Imam Ghazali nèka abhâjâng Isya 27 kalè. Èghâbây ghântèna bhâjâng sè ta' berjamaah. Imam Ghazali saamponna asarèng paha mèmpè, èdâtengngè sèttong ulama èdhâbuwi, "Cong, kakè jâ sè abhâjâng 27 kalè karo bhâjâng ngetto' sè 27, dârâjhâddhâ pagghun sèttong. Sementara orang berjamaah ka'dinto makè bhâjângnga sèttong, dârâjhâddhâ 27 laèn." Mangkana usaha'aghi kaulâ bân sampèyan berjamaah. Sè bisa ka masjid, torè ka masjid. Èngghi. Enga' dhâbuna Kè Sattar lambâ', "Pasemma', pasemma'. Dinah makè ta' abhâjângnga kor semma', pola po'-capo'è karempa'è ko'." Ta' sanèka dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Artèna, masjid nèka torè ghâbây ajang untuk kaulâ bân ajunan asholat berjamaah. Kalau belum bisa ke masjid, mungkin compo'na jauh dari masjid. Atau mungkin è compo' tadâ' orèngnga, mon abhâjâng ka masjid è roma tadâ' sè aberjamaah, tadâ' sè noghuwi. Maka ca'èpon ulama fikih, orèng lakè' nèka mon abhâjâng ka masjid, è roma sè binè' bhâjâng kadhibi', ta' aberjamaah. Kamma bhâghus rèng lakè' nèka abhâjâng ka masjid, ma'lè aberjamaah è masjid, otabâ abhâjâng è bengko. ma'lè sè binè' aberjamaah jhughân. Ca'èpon ulama fikih, rèng lakè' nèka bhâghusân aberjamaah. Artèna, dinah makè ta' ka masjid ghâllu, mungkèng sè binè' paèdina'aghi kadhibi', mon èdina'aghi ta' abhâjâng berjamaah. Dengan catatan, è masjid bâdâ berjamaah laèn. Dhâddhi, mon è masjid bâdâ berjamaah laèn, sampèyan mon ka masjid, è romana sè binè' ta' abhâjâng berjamaah. Sakèng pentingnga abhâjâng berjamaah, ca'èpon ulama, dhigghâl abhâjâng è roma, ma'lè sè binè' aberjamaah jhughân. Kèng langkong saè ghibâ kabbhi ka masjid, asalkan sè binè' aman dâri fitnah. Onèng aman dâri fitnah, ta' adâ'-beddhâ', ta' akalambhiyân kettat. Jhâ' dengan ka masjid, wah, calana'an legging. Sè ngangghuy bâk semmo lempo. Lebur, pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Jhâ' aghellâ' grupna kakè, Fuk, sampo dâ' iyâ, Fuk. Allah, mon mangkèn maksiat ta' osa ka pasar, Kang. Jhâ' ghulâ pangajiân mantan, sèyang, ghulâ tempona apidato, embuk è dâ' ghulâ toju' ka korsè. Ghulâ acaramah lè satengnga jam, pas ana'na sè èemban nangès. Oe, oe. Pon ana'na nangès sè kaloppaè jhâ' ghulâ apidato, yâ, dâng ta' aling-jhellingan, mokka' kancèng, mokka' kancèng. Pas makalowar bhegghân. Yâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèngan ta' nyarè kèng èangka' èngghi. Jhâ' rèngan nyarè ampo ta' nemmo ghulâ. Dhâddhi mata ghi' paddhâng cang ghulâ. Dhâddhi mon ta' dhâddhi fitnah, lebbi pakè cadar, notobi aurat ka masjid. Kèng mon dhâddhi fitnah, abhâjâng è compo' saos bân lakèna. Jelas? Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali adhâbu, orèng lakè binè nèka mon ahli berjamaah, ayu, nèka è kalowarga nèka bhâkal saè. Rèng lakè binè nèka mon ahli berjamaah, makè atokar ta' kèra abit. Èngghi. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân, orèng nèka mon biyasa abhâjâng berjamaah, sè abhâjâng kadhibi' nèka ta' nyaman. Persis kaulâ bân sampèyan, bhâjâng berjamaah ta' nyaman. Arapa? Biyasa bhâjâng kadhibi'. Lakè binè nèka mon berjamaah tok, nèka sè abhâjâng kadhibi' ta' kèra nyaman, Ka'. Sobbhu berjamaah, Duhur berjamaah, Asar berjamaah, Maghrib berjamaah, Isya berjamaah. Coba sèttong bâkto pas atokar lakè binè nè. Sobbhu atokar, Duhur ta' nyapa, Asar ta' sarmo, Maghrib sè lakè ongghâ ka pabhâjângan. Ongghâ ka langghâr la, pabhâjâng, Allahu Akbar. Sè binè ghu ta' la kèr-pèkkèran, noro' apa enjâ' engko' yâ? Noro' tempona cè' bâji'na engko'. Ta' noro' engko' biyasana berjamaah, ta' nyaman. Akhèrra noro' kèya. Jhung-manjhung topaddhu bun mor tèmor, bun. Dâ' topaddhu bun mor lao' pabhâjângan. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè' nyambit, bâghellâ' ta' sarmo. Kèng mon ta' nyambit, lakar la neng-kennengnganna nyambit. Akhèrra nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Can sè lakè' yâ dâ' entom sarmo mon satèya, jâ. Sarmo ta' sarmo? Sarmo ta' sarmo? Barokana solat berjamaah. Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè', san-mèsan, ka? Amin. Bârâs ta' bârâs? Sè lakè' pas ngrettek. "Èberri' mon ghâdhi' rè, ka." Jhâ' ghellâ', ta' tao kakè, Lè', jhâ' ghellâ'. La berkat aja berapa kakan, iyâ? Mandhâr dhâddhiyâghina orèng sè ajâgâ solat, amin. Bân mandhâr èdhâddhiyâghina orèng sè ahli solat berjamaah, amin. Orèng nèka mon la ajâgâ solat, Ka', è akhèrat nèka pastè salamet. "Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamatis shalah." È arè kèyamat nèka sè èbitong amal kaulâ panjhennengngan nèka sè partama ibadah solat. "Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru 'amali kulli." Mon la bhâjâng nèka ghântheng, amal sè laèn nèka ta' osa tèngghu. Bilâ amal solat beccè', amal laèn noro' bunte'. Tapè bilâ solat jhubâ', amal laèn èpaberrâ'. Èngghi napa èngghi? La okoran ibadah nèka bhâjâng. Mangkana orèng mon la ajâgâ bhâjâng nèka pastè salamet. Mangkana kaulâ bân sampèyan, dalam kondisi apapun, ta' ollè, ta' kèngèng adhingghâl ibadah sè anyama ibadah sè laèn, Bapa' Ibu, nèka kèngèng tunda. Hajji ka Baitullah, ka Makkatul Mukarramah. Ollè tunda napa ta' ollè tunda? Bâgâti mangkèn PPKM ta' rè-marè, lambâ' lockdown, mangkèn PPKM, taon dâteng penjaskes IPA, ekonomi, geografi, pasang kabbhi la jhâ' rè-marè èngghi. Berarti mangkèn nèka kan ta' bisa ghulâ bân sampèyan hajji. Kadhi napa? Tunda sampè' bâkto bisa. Kaulâ bân sampèyan apasa è bulân Ramadan. Tempona apasa ghulâ bân sampèyan sakè'. Ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Apasa bulân Syawal kapan bârâs. È bulân pasa ghulâ bân sampèyan melakukan perjalanan sampè' dâpa' masafatul qasri, 88 kilo. Ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Kodhu è bulân Syawal. È bulân pasa ghulâ bân sampèyan ta' bisa bâdâ odur, nè'-binè', haid, iyâ jhâ' apasa. Kadhi napa? Kodhu è bulân Syawal. Otabâ è bulân pasa ghulâ bân sampèyan ta' bisa apasa. Arapa? Marghâ towa, ta' mampu. Sè apasa'a ta' kowat polana cè' towana. Ollè ta' apasa? Apasa bilâ? Apasa bulân Syawal. Iyâ jhân towa, jhân ta' mampu èngghi. Jhâ' rèng bulân pasa bhâi la towa. Apasa bulân Syawal, iyâ jhân ta' kowat. Maka dâlem bab mas'ala pasa, orèng towa nèka ca'èpon ulama fikih ta' wajib apasa. Orèng mon la towa ta' kowat, ta' wajib apa? Kawâjibhânna majâr emmot. Dhâddhi sampèyan bâgiyân po-seppo wa-towa nèka sè ta' mampu apasa, pola andi' kompoy nyamana emmot bâgi ka ghulâ kabbhi èngghi. Ghulâ sè apasa'aghina. Dinah makè ta' patè raddhin, kol lebek polempo dhi'-dhiddhi', pon. Maksoddhâ emmot nèka bânnè orèng, Bu', tapè majâr bherrâs, èngghi? Dhâddhi orèng mon la towa nèka ta' wajib pasa, langsung majâr. Hajji bisa ditunda, pasa bisa ètunda. Kèng mon ibâdâ sè nyama bhâjâng nèka ta' bisa tunda, yu. Sakèng dhâri pentingnga bhâjâng ta' ollè, ta' bisa bhâjâng nèka. Ta' èsapora ètunda. Tat, dân ghulâ ta' bisa manjheng, ghulâ teppa'na panyakèt darah tinggi nèka pas robbhu dhâddhi stroke, ta' bisa manjheng. Mon ta' bisa manjheng bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl manjheng. Èngghi, maksod ta' abhâjâng, bhâjâng toju', toju' ka korsè sanèka nè, kèng jhâ' dhep tèmor ta' assa nè. Dhep bârâ'. La carana aruku' kadhi napa mon toju'? Ruku' nèka cokop mangendhâ' cèthak mon toju' sampèyan. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, sami'allahu liman hamidah. Sojuddhâ, pangendhâ'ân dhiddhi' dhâri ruku'. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dinah makè ta' dâpa', jhâ' padâpa' jumpalèt ka bâbâ rèya. Èngghi cokop. Ghi' pamarè sakejjhâ', Bu'. Pas toronna ghulâ. Èro jhâ' ron-toron. Iyâ, mon sè è bâbâ nyaman, Bu'. È attas nyagu ta' mello bi' sampèyan. È attas dinna', wuh, pas pentong sakalè kakè, coba rèng apa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Sapa ghellâ'? Ha? Sè ngabhâreng bân kemmèna, Jun. Dâpa' ghân dimma ghi' buru la. Ta' bisa bhâjâng manjheng bhâjâng. Ta' bisa toju' tat nèka tat bângkongnga bi' dun-budun 24. Shalla mustalqiya, shalla muttaji'a, abhâjâng tèdung mèrèng, cèthagghâ bâdâ è dâjâ, sokona bâdâ è lao', adhep bârâ'. Carana aruku', mowa, ngendhâ', sojud, ngendhâ', pamabâ'ân. Ta' bisa tèdung mèrèng nèka sarat, ta' bisa mèrèng. Shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang bânnè aolo dâjâ, tapè aolo tèmor, soko adhep kiblat bâdâ è bârâ'. Bherri'i bhântal cèthagghâ. Kèng mon sampèyan abhâjâng aghentang, amit ghâllu ka sè lakè'na. Ajiyâ, pas ghellâ'-ghellâ' mon èbâlâi kakè, Bu'. Ongghuwân rè, Bu', amit, Ka', engko' sè aghentang rè kèng abhâjânga, Ka', kowa. Tako' nyengghu ngajhâk maèn pal-kapalan, pas èrangka'è dhâggi'. Burung sè abhâjânga sampèyan. Bhunten ongghu polana mon imanna lakèna ta' padâ bi' imanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka abhâjâng tahajjud tengnga malem. Siti Aisyah nèka pas aghentang è adâ'na ganggu. Kanjeng Nabi ta' terganggu, èterrossaghi abhâjâng. Èghentangè polè, ngallè abhâjâng. Mon teppa' ka sè neggu' mik rèya. Adâ' pa' ka roma kol 2, abhâjâng hajat pas nè'-binè' aghentang dâ' iyâ. Yâ adâ' ruku' langsung asojud ka bâbâ. Ta' bisa abhâjâng mustalqiya. Shalla bil isyarah. Ngangghuy isyarah. Kèdhep tèngal, mon la bhâdhân ta' nèngal ghuli, maka takbir kèdhep, Fatihana kèdhep, ruku' kèdhep, sojud tat, nèka ta' kèdhep tèngal la nèngan sara. Mon la tengal ta' bisa akeddhep, shalla bil qalbi, ma dama aqluhu tsabita. Mon atè nèka ghi' bisa abhidhâ'aghi antara paè' bân manis, bhâjâng ta' nèng tinggal, Bu. Tengal ta' bisa akeddhep, sabâ' è atè bhâjâng nèka èngghi. Abhâjâng kalabân atè. Tat, nèka sara atèna ta' akertek. Yâ, tèmès nari konè'è matè jiyâ. Jhâ' la soro abhâjâng, bhâbhâjângaghi. Yâ, mon atèna ta' akertek ka èngghi. Sakèng dhâri pentingnga bhâjâng, bhâjâng ta' nèng tinggal. Tat, ghulâ ta' bisa abhâjâng, nèka najjhis kabbhi ghulâ akemmè, nèka èkennengngan, nèka la ta' bisa asalèn. Pagghuna bhâjâng, nyamana bhâjângnga, bhâjâng faqidut tahurain, abhâjâng li hurmatil waqti. Lah, dâ' remma mon abhâjâng najjhis kabbhi? Ta' ponapa, dhâggi' pan bârâs kodho'è. Lah, mon nangghing kodho'è ghu bâdâ artèna sè abhâjâng, berarti ta' essa. Bhunten, mon dhâri abhâjâng nèka ta' bârâs pas terros matè, sampèyan ta' andi' otang bhâjâng. Mon bârâs kodho'è, kèng mon ta' bârâs pas matè, sampèyan bhâjâng essa ta' andi' otang bhâjâng. Saè napa ta' saè? Mangkana mandhâr kaulâ ajunan èdhâddhiyâghina orèng sè ajâgâ solat, sehingga kalabân solat kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Wa ataz zakah, bân majâr zakat. Ca'èpon ulama, "Aqimus shalah wa atuz zakah," duwâ' nèka ta' nèng pèsa. Ta' ètarèma bhâjângnga orèng sè ta' azakat, bân zakatta orèng sè ta' abhâjâng. Dhâddhi duwâ' nèka kodhu kalako. Ta' ètarèma orèng ka Pangèran ajâgâ, kèng ka tatangghâ ta' aberri', cerrè'. Otabâ orèng ka tatangghâ lambâ' kèng ta' abhâjâng, ta' ètarèma. Dhâddhi bâdâ ibadah nèka kodhu ghândhèng, akadhi iman kalabân ibadah dhahir, lakona atè bân lakona bhâdhân kodhu aghândhèng. Padâ kalabân bhâjâng bân zakat, nèka padâ kalakona bhâdhân, coma bhâjâng ka'dinto hablum minallah, sementara zakat nèka hablum minannas. Ta' ètarèma orèng sè bhâghus hubungan ka Allah, mon ka manossa ta' saè. Bhâjâng luar biasa, kèng cerrè' luar biasa. Èngghi. Dhâbuna Kè Musleh Adnan Mekkasân èngghi, mon bâdâ orèng entar ghibâ proposal, pas kalowar sè binè', tadâ' orèngnga èko. Padahal sè ngoca' jâ' orèngnga. Ta' apa, bingung. Sè tokang malamal molè ghâr-ghârân, adhâ-kadhâ bân ap-sa'ap ghi' bhuru engko' èko. Jâ' dhângan orèngnga ngoca' tadâ' orèng, arapa tako' aberri'. Dhâddhi bhâjâng, kèng mon ta' azakat otabâ ta' sodâko, andi' kalebbiyan dhunnya ta' aberri', ta' ètarèma bhâjângnga. Sanèka jhughân orèng sè asadâka, orèng sè majâr zakat kèng ta' abhâjâng, ta' ètarèma zakatta. Sehingga duwâ' ka'dinto salalu papolong sareng Allah. Aqamas shalah wa ataz zakah, mandhâr padâ bisa ngalako. Amin, Allahumma. Sè terakhir, orèng sè abângon masjid bân ama'morraghi masjid, wa lam yakhsya illallah, ta' kèra tako' kecuali dâ' ajunanèpon Ghustè. Semoga kaulâ bân ajunan saka'dinto bâdâna, sehingga ketika kaulâ ajunan maso' dâ' ka sè lèma' ghi' bhuru, insyaallah kaulâ sareng ajunan dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya, langkong-langkong kasalameddhân ka'dinto sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pokol 8 ampon. Dhân kaulâ andi' jhânjhiyân è kamma? Gondok Suli, èngghi? Èngghi, andi' jhânjhiyân kon Pak Marsuli nèka kaulâ dhâddhi. Èngghi la, ka' iyâ la. Yâ, ta' apal nyamana dhisana kaulâ. Pokok sè èpadâpa' sanaos sakonè', sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bisa èghi'-ghighi' dhâddhi èlmo sè manfaat. Ta' langkong, Bu', tako' bâdâ bhâsa sè angghep manyènggung sampèyan bhâghellâ'. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan, bân mandhâr tapangghi polè neng laèn kasempatan, dhâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang bân lebbina nyo'on sapora, korang sampèyan. Ngonjhâng polè. Pak Ibu Tatoga mangkèn kaulâ ghi' ngallè èngghi. Sanaos sambi aghâjâ', nyo'on sapora, manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto mornè ombâr dhâri kaèntèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mènangka fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen, dan share.